Nande bilang le cando si Jaidin. Iyo latibo di jati Patamburan. Masuk asrama nyolai mulai sekolah di Batawi. Kalau sekolah yo di Batawi banyaklah orang nyonan datang, ado kan datang dari Medan, ado datang dari Palembang, dari Pakan, ado kan datang dari Padang, ado sorang-sorang. Nandem bilang dagang di sinan, tumpak dek buyuang si Jaidin, awak di dalam basikola pandai bakawan semua gadang. Nentu oleh orang nyormati semua gadang lawan bayu, nang ketek lah ketek nyokasi. Anak batak bakini dem bilang lesando si Jaidin. Dapet bakawan karibana samo sekolah di Batak Ngawi. Iyo Joana kota Palembang. Abdul Munaf namo pajako, anak orang kota Palembang. Di Palaju tempat tinggalnya 101 nomor rumahnya. Nande bilang dagang di sinan, dapet bakawan lejo Jaidin. Biya Jaidin le orang Padang, biya Abdul Munaf orang Palembang. Badan saraso badusana, kok sekolah samo sekolah, kok pulang lainyo samo pulang, kok lalok kan iyo samo langalok, ba itu bana sida. Sanang di dalam hati, dari Padang pakirim datang, dari Palembang tibo pulo. Patapatim panimbo patim patapi jai jarum cino, dia lie kabakan lain sungguh dia lie sinan yuoy. Ali kamande kontaninyo sarato le bapak kandunginyo nan tinggal di Padang Panjang. Sarato Norma adik bonsu adik lagadang menyelai tumpak di mande tukang lamang. Anak dicari balun basu Jaidin indak kabatamu tengah malam. Anak takana mana pokok laiwa angidri juola Jaidin lepatwi mande yang temuina, tapi kowa ang sudah mati la Jaidin. Anak orang baruang balantai ke pasar sadang pukul 2 di mano. Aruh bajun Tailena liek lamande basan sarona, dirantau orang mande marasai mana onna
Odek mande seketik nyona nantakana mana kok sakit waang dirantau orang lajaidin. O sakit siapo kamau belen nak kok nyampang singke umur duia na yo bedo kalau tak nampak dia dagang tajelo orang bilari kok jolapi waang orang kapan nilena oh di mande indah kata jalan nak mande marah asai oh rupo iko lena yona kok lah malam duduk manangi tabayangan si Jaidin upi bana mona Aidas ni mar anak rarana di malala dalam tidurna ang tagambar hilang di matola jaigidin lupo iginda lanak kanduang nak kanduang jaidin ondena carian dena ba itu bana katoinyo olainya gumpokan ku gumpo katu karo jalan karagian ketekak kadama puluh lainnya cubonya lupokan ku lupo katu lalok ko lalok jadi rasian tasinta anak Ota bayang pulo lena jaidin yo ruponyo dan bilang mande tukang lamang dek lamuh manggale lamang yo daerah Padang Panjang dapet kadai didakek loket oto dijual lamang dengan kopi. Oba itu bana nyolai ruponyo ado orang nan sadang memakan lamang sarato meminum kopi yo di kadai tukang lamang. Siapa orang kok na minum iyo keninyo sopiroto kalau dia bilang namo jogala si Basri namo pajako anak ararana ailu bulinggau inyo menjadi sopiroto tambangan Padang Lubuk Linggau kadang-kadang ke Padang Panjang padonan nari nan saritu sadang makan lamang di kadai mande tukang lamang na minum kopi masu itu sadang memakan lamang juo sadang meminum kopi juo tibo na rumah membawa lamang 6 batang. Kalau si Norma nak mandi tukang lamang dia awak sadang membawa lamang bana olenggo indak katingga tadayu pinggang nan lama letagul lampai jarinan nalui lekata sengen galak namani o galak coli mau rangka antak jadi le antai indak atirang lalu lah diga duanyo cuy itu bana le masu itu tapana Basri sopiroto kalau dia bilang Basri sopiroto apa pangana masu itu lah banyak kampung